taonana mainda bambo taonani ndakutengerani kwankucha kumene kwavuta kwambiri kumene kuti ndikumulanje kumeneko iniyo mukumbukira masiku ambuyowo kunakubweretserani kuti nyumba imene inasowa ku Zimbabwe inakapezeka kuti yazikidwa kumulanje koma lero ndakubweretserani katundu wina odabwitsa kwambiri pamene mmakhanga kuti mwamaliza kuona katundu ameneyi ndi wovuta kwambiri imeneyi ndi nkhumba imeneyi ena amati kadzafanzayela ena amanena kuti saona dzuwa ena amati kapado ili ndi mayina ochuluka kwambiri ena amati saona mng'amba ziliko koma nkhumba imeneyi yakuti imeneyitu amayikonzekera kuti khale phwando masiku alero makamaka koma akuti nkhumba imeneyi ayesera anthu kuyipha ayesera kuyigwaza pakhosi ayesera kuyipumphutsa ndi mpini ayesera kuyithira madzi amoto koma kuti izi sizinaphule kanthu nkhumba imeneyi osafa ayesera kuti ponda kafulukuru ayesera kuyigogoda paliwombo pamenepo akuti zavuta kwambiri ndi pamene anaganiza kuti mwina tingoyitenga ku polisi kupita nayo ku polisi akuti nawonso apolisi anaponya kavolovolo kuyigunda nako kameneka kavolovolo osalowa mthupi ziliko nkhumba imeneyi akuti amayesera kuyipala ili ya moyo atayithira madzi amoto koma izi sizinaphule kanthu nkhumba sikufa nkhumba sikumwalira nkhumba sikufuna isiye dziko apa ndi pamene anthu ambiri aganiza kuti mwina itenge kwa mkulu amene anagulitsa nkhumba imeneyi kuti mwina abwezerane ndalama zake atenge nkhumba yakeyi koma zikuoneka ngati mkulu mwini wake yonso mwina sangalole chifukwa nkhumba yake ayithira madzi amoto ayipala ayichitika ngati kuti ndiwo mwina arapa zavuta kumulanje zinthu zizidzatha masiku angupitapitawa tinakubweretserani kumene kunabweranso chiweto chokhala ngati munthu chokhala ngati mbuzi chokhala ngati galu koma akachiyang'ana kupasiku ziwalo ndi zina ngati munthu ziliko taonani zikuoneka kuti nkhumba imeneyi ndithu zavuta basi pamenepa sikufuna itafa yayi akuti kubula ngati munthu akamayionanso kuti masowa ikumvetsa chisoni ngakhala ithira vingwe izi sizuphula kanthu iyayi izi sizikuoneka kuti iyo ililede kufa koma ziliko kotero kuti fakishoniso nayonso ayimitsa kaye kuti zimenezi sizitheka mpaka na nkhumba imeneyi apeze ina mwina akagula mbuzi ziliko